Matthew Hall fydd yn cymryd y gic. Taylor Fletcher wedi gwneud ardderchog I gael at honna. Ac oedd yr ergyd gan Hewitt. Ond y cyfan yn deillio o allu Taylor Fletcher yn yr awyr fanna. Holmes I mewn. Ac yn y diwedd, chwarae saff gan Cai Edwards. Ydych chi yn meddwl lle oedd Rittenberg, lle oedd Gary Taylor Fletcher. Mae ergyd yma'n dod o 5 llath ar 20 gan Holmes. Edrych ar pwy sy'n dod I fewn I ddilyn y gbel. Neb! Bakare. Pŵl fel tren. Nath o mor dda yn dod. Mae o'n gyflym. Mae'r ediad Dion. Bakare'n dal y bel I fyny. Rwan ta, y lifaint o bell mewn Tony Wilson. Mae dal I concre. A cyflym I gael ei flaen o. Ac unwaith eto, Declan Poole sy'n ar y dde ac ar y chwith yn peri bob math o broblemau. Gornel arall. A honna cael ei hildio gan Danny Holmes. A mae hwn wedi bod yn ddylanwadol. Mae gyda fo draed sydyn sy'n neud beth a ddigwydd, oes? Unwaith eto mynydd o gic. Dim cweit digon o gyflymder arni falle. Ac o raid I Hall gael ei ddwylo at honna. Callum Morris oedd o. Oedd o'n dal yn sefyll ar y llawr pan oedd o gymryd siarad. Mae'n un anodd. Mae'n chwaraewyr tu ôl o fo. Ond Matthew Hall jyst neud siŵr bod I ddim yn mynd I mewn i'r gornel ucha. Holmes. Pas lac. Pasio twt gan Cei Connah fanna. Wignall. Mae am herio Gito Williams. Gito Williams. Mae'r croesiad wedi mynd at y postyn pella. A mae mewn i'r hoed gan Owens. A mae Cei Connah ar y blaen. Croesiad cywir. Peniad y dyn cryf dewr. A wyddwch chi be, maen nhw'n heiddi honna. Wignall. Faint o weithiau da ni wedi weld o'n neud hyn, bygwth. Gwadd y dacl ddod, ond mae'n gwybod mae'n di ennill y ras, ac y croesiad i'r postyn bella. Owens rhwng chwaraewyr, lle mae Kennedy, lle mae Benboletta, rhwng chwaraewyr, tynnu'r postyn bella, y peniad a'r pŵer. Gol, Sir John Hartson, dwi'n siŵr, wrth I fodd efo fo'r pŵer, soli hwnna, a fysa Hall di medru neud y well. Bakare, Benboletta efo fo. A mae rhaid I Benboletta fod yn gryfach, da chi'n meddwl, di honna'n ddosedd, nadi, a di Owens methu coelio'r peth. Ac os nadi'n ddosedd, ond I ddylai fod yn gerdyn, mae o'n gandryll. Bakare. Ac yn y diwedd Kennedy ni chlirio hi fyny at Rittenberg. A mae'r 10 munud nesaf, os nad y 5 munud nesaf, mynd I fod yn bwysig iawn, da chi'n teimlo o safbwynt Bangor. Ac os maen nhw'n siglo ar hyn o bryd, ardderchog gan Rob Hughes. Chwilio am Owens! Am groesiad, yn herio. Yn y corridor ansicrwydd da ni'n gael o fo. Lle mae'r amddiffynwyr I gyd yn gwynebu'r golwr. Di Matthew Hall yn gwybod mynd a dod ta be. Wignall. Morris nôl at Wignall. Wignall at Hughes. Owens yn galw amdani hi. Mae Poole I fyny hefyd. Hughes, chwilio am Owens eto. Codi fel eryr. Mae rhaid I reiti Andy Morrison. Ffordd mae di setio I dîm I fyny heno. Sodliad gan Bakare. Oedd hi'n sodliad campus. A mae Wignall yn deud diolch yn fawr amdani. Ac os oedd y sodliad yn hyfryd, oedd yr ergyd I gefn yr hwyd yn hollol hyderus. Mae Bangor ar chwal, mae Cei Connah ar y blaen, o ddwy ddim. Maen nhw mewn cysylltiad efo'i gilydd. Edrych o hwnna, Owens I fyny, dechrau Bakare efo'r sodliad campus. Wedi cofro'n da Wignall, codi ben, digon o amser, hunanfeddiannol, a pasio'r bel. Hwnna yn sodliad campus wrthol gan Bakare. Ond mae hwnna wedyn, unwaith mae drwad, mae'n cadw I ben. Sym panic gan fo, mae'n codi ben, mae'n gweld y golwr, mae'n deud, diolch yn fawr, fe basio hwnna I fewn. Hawdd. Ond mae rhaid I ddangos agwedd arall i'w gêm. Dyma'r math o chwaraewr all wneud ydi gosod.
Mae eisiau ymladdwyr yn sydyn mewn Chris Glas. Hei, ti'n edrych am arweinydd allan yna i wneud siŵr bod nhw yn torchi llewis i ddechrau fo. Unwaith eto, Bacare, ydi o wedi gwneud un drydydd, ydi ar ben cyn hanner amser, ydi mai. Mae Bangor wedi disgyn yn ddarnau, ac mae Michael Bacare wedi sgorio am y 5 tro, 10 i gyd. Os cyfrwch chi'r cwpanau i gyd, a mae wedi sgorio ym mhob un rownd o'r gystadleuaeth yma. Wel, am esiampl o be mae Cei Connah medru wneud. Cic o'r golwr, unwaith eto, Owens yn penio ymlaen, ond tro ma, Bacare, mynd o gwmpas y golwr a pasio i fewn i rwyd. A Hughes eto, sy'n paratoi i hyrddio hon, i ben ôl yn erbyn y bordiau. Mewn â hi Owens, Bacare! Am arbediad adweithiol a hôl. Yn geid yn iawn falle am ambell i gamgymeriad cyn yr egwyl. Wel, bai fo oedd creu safona os ysdwytha de. Ond oedd wedi ddim wneud mwy na nath o yn yr eiliad yna i Bacare. Bacare, cyffyriad cynta, a wedyn cymryd sy'n sydyn ac yn gyflym. Edrych awr o'n gorfo wneud, nes am wedi cael y bloc arni un o amddiffynwyr Bangor. Ydy fe'n sydyn, ond mae Matthew Hall yn wneud yr arbediad. Bacare eto. Tacl ardderchog. Ie, Gosset sydd i chanol i tro ma. Yn wneud y bloc, ond Bacare oed i gormod yn y safle yna tro hwn. Gosset. Wignell yn ei gael ar, mae Gosset i aros i lawr. O, mae gafel yn ei bigwr yn dim mwy na hynny, mae wedi codi. Ie. A be wneith Gosset ydy cofio pwy nath. Iac, cofio pwy nath, ia. Mae gynnu fo mwy o bethau feddwl amdan, Nick, na just pwy mae'n mynd i gicio nesa. Peth pwysig i fi ydy bod nhw'n trio stampio i ffordd maen nhw i steil o chwarae ar y gêm. Dyn nhw'n neud hynny, dyn nhw'n ennill un tacl, un ail bel. Owens, sgoriwr y gol gynta, mynd i hun! A mae o'n sgoriwr y bedwaredd gol! Ac os oedd na unrhyw amheuaeth y bodoli o gwbl, mae o wedi diflannu nawr. Mor gynnar a hyn yn yr ail hanner mi allwn ni ddeud. Mae Cei Connah sy'n mynd i gamu ymlaen i'r Gynderfynol Cwpan Cymru, a mae Bangor yn cael i tynnu'n rhacs. Wel, lle mae Taylor Fletcher wan os oedd o'n fod i farcio fo, dydy o ddim. Wrth gwrs, amddiffynwr Kennedy sy'n yna, mae'n troio, mae'n bwlio fo, mae'n gyrfforol cryfach a fo, mae'n bob dim ti ddim isio fel blaenwr i'r amddiffynwr. E faint o agos mae Kennedy? Mae gen i gymaint o brofiad, dwi'n yn gweld y bel, pan mae'n trio daclo fo, un troian, un llathan, mae yn y gornel. Michael Wilde yn eistedd allan o'r gêm yma, siarad efo cyn y gêm, becho bydd o'n colli. Sgwn i be wneith o'n y ffeinal felly. Ie, o'n i'n mynd i ofyn i chi. Achos yn sicr dyn dewr iawn. Wel, fydde'r un dyn yn gadael Owens allan o'r tîm ar ôl y perfformiad yma. O'n i'n mynd i ofyn union un cwestiwn i chdi. Dwi'n falch mae chi sy'n goffod ateb. Taylor Fletcher. Hughes yn o'i blaen o. Mae'r tafliad yn mynd o blaid Bangor. Gosset, hynny'n croniclo'r cyfan. Gosset bron a tynnu ddyn yn ôl, mae'n penderfynu pidio. Bacare at Owens, mae'n da gyflam hat-trick fan hyn. Owens ar ei droed chwith! Wyddwch chi be? Mae'r stori yn mynd yn fwy ac yn fwy rhyfeddol. Hunlle i Bangor, ond am berfformiad gan Cei Connah. Nes i ddim gweld hyn yn dod. Sam awr o'r gêm di mynd. Mae'n 5. Ia camgymeriad, Gosset yn llithro, rwan, 3-2, Wignell, edrych i yn ffordd yn eiti Bacare. Bacare efo pas wrthol i fi, just a draws yr amddiffyn. Mae Owens ddim yn cael sefyll, mae'n amseru yn berffaith. Mae'n gwneud y cyffyriad ar ei droi chwith, allan o'i draed. Mae'n siapio i fynd i'r gornel bella. Mae Hall o golwr yn symud, a mae'n chwipio i eto. Syth i fewn i'r gornel. Am ei hat-trick. Falle y bydd Bangor yn gobeithio bod ac y bydd Cei Connah yn ennill Cwpan Cymru. Ac os di Cei Connah'n gorffen yn ail ac yn ennill Cwpan Cymru, y tîm sy'n drydydd. Felly'n sicr o'i lle yn Ewrop hefyd.
Falle mai dyna fydd gobaith Bangor. Mae Bala dybiau i mi fod yn cadw llygad ar hyn hefyd. Wignell, Bacare efo fo. Wignell at Bacare. Di cael ei ar ychydig bach yn llydan. Cyfle'r eilydd. Gergyd Harrison. A mae Bangor a Bala yn chwarae gilydd gêm ola'r tymor. Mi allai fod na ar y cael. Y ffordd mae Bangor rwan, dwi'n edrych ar y garfan, dwi'n edrych am lle mae chwaraewyr fatha, wel, Sama. Mae o'n flaenwr, iawn, fatha sgorio hat-trick. A sôn am flaenwr, mae Owens mewn eto. A'r tro yma, mae Hall yn drech na fo. Dyle fod i pasio. Mae di gael hat-trick. Mae Pŵl yn carlamu i fewn. Edrycha, dydw ddim yn cael sefyll amseriad perffaith rwan. Mae'n neud y peth perffaith. Edrycha Pŵl, dyna gol bach iddo fo. Pas deg llath, mae yn hunanol. Mae rhai fo sgorio os dwi'n neud hynny. A tasa'r gêm yn dyn, a tasa fod i gwneud hynny. Fasa fo, sa Morris i reolwr o ddim yn madde dim. Hall eto, yn cael munud well ar ergyd honno gan Wignell. Ia, Wignell eto yn rhy hawdd. Mynd heibio ddyn, y troi i ddyn, a cael ei ergyd i fewn. Bacare. Ceisio tynnu hun yn ôl a chyffyrddiad cynnar i Gethin Thomas. A mae honna'r rhedeg yn garedig i Harry. Tu fewn i Harry, mae Sam Jones a Rittenberg. Spittle sy yno efo Harry. Mae Harry di gyd yn dda. Di honna ddim yn llawiad o Di Mai. A chic o'r smotyn. A Kai Edwards o fe. Fel ni fan hyn. Ia, mae Spittle allan yn fan hyn. Mae Kai di mynd i mewn i'r canol. A mae'n bendant yn mond un law, Kai. Mae o'n un o'r chwaraewyr sydd wedi curo'r gwpan. Cymru yn barod ydi Kai Edwards efo'r seintiau newydd. George Harry sy'n cael y cyfle. A chwarae teg iddo fo, a chwarae teg i gefnogwyr Bangor. Maen nhw'n dathlu fel tasau'n gol sy'n ennill y cwpan. George yn cadw i ben chwarae teg iddo fo, ac yn gyrru Danby y ffordd anghywir am gol gysur i Bangor. Owens. O'na chi ymdrech gan dîm sy ar y blaen o 5-1 Nathan Wolf pam lai. Da ni wedi gweld o yn sgorio dros y blynyddoedd. 30 llath allan. Yn crymannu ffwrdd o'r wrth y gol ond rhy uchel hefyd. Mae Owens di gwiro honna'n gelfydd. I lwybr Callum Morris wedi chwarae'n ardderchog. A mae Callum Morris yn cael ffordd i hun. A nawr mae yn mynd i'r hwyd gan Wolf. A mae'r blaidd yn llarpio Bangor. A mae'r fantes yn ôl yn 5 gol. A waith i chi a deud, mae Bangor wedi cael ei taflu i'r bleiddiad heno. Chweched i Wolf, Cei Connah 6. 6 Bangor 1. Ia, mae'n swnio rwan fel gêm tennis dydy, set cynta allan o ffordd. Croesiad i fewn yn fan hyn, cael ei tynnu nôl, Callum yn wych, yn ymwybodol o Wolf ar ochr y cwrt. Hwn di gyfrinach gan Wolf, y cyffyrddiad cynta campus, i'w droed efo, dim i droed cryfa fo, wedyn mae o'n just pasio'i, efo tu fewn i droed syth i'r gornel. Pearson yn ei chlirio. O, mae'n rhydd, ac os a ddim cam sefyll, 1 yn erbyn 1, mae'n meddwl am basio, mae'n meddwl am sgorio. Oedd ar hwng dau feddwl dybed, nath y golwr yn dda, a mae'r golwr, mae rai chi ddeud, Matthew Hall, wedi geid 2 arbediad da. Tas fe heb wneud, fysa gan Owens 5 gol ebyn nawr. It was an incredible performance. It's an incredible result. Are you surprised by how in control of that game you were? If you've been at our last 4, well, since the split, no, you wouldn't, because we've been very, very good. We've dominated games. We dominated these at their place. We come away with a 1-0, and I didn't think they were very gracious after it. I thought they were the better team, and I just said we'd done our talking tonight.
You now take your team to their first Welsh Cup final in 20 years. Can you tell me what that means? I'm just delighted. You know, I mean, we've got a fantastic, loyal following. You know, people have been at this club for 30, 40, 50 years, and it's going to give them a fantastic day out, you know, and all it is, Nicky, is a final. You know, we've got to a final. You've got to then go and do it again, and, you know, we've got to get our mind back on the league now. We've got Bangor next Saturday, and they're going to be a very, very wounded animal. How do you sum that up? Embarrassed. I think everybody should be, embarrassed by that performance. Nowhere near to the standards that we normally play to or set. And when we needed to be at our best tonight, we were certainly our worst. The worst performance of the season so far. At a time when you, like I say, it's a cup semi-final, and we didn't play like it was a semi-final tonight. We didn't show the desire. We didn't show the determination. We were out-battled, out-fought, and that's obviously incredibly disappointing. I think we just did well. I mean, we carried out the manager's instructions, and yeah, it worked well. So we're just happy. And I mean, what about this guy? I'm going to ask you, Andy, about your hat-trick. Obviously, you can tell me about your hat-trick, but what about the celebration? What's that all about? So we always have a joke with obviously the manager's quite intense, as you've probably gathered, and he's before the game he was saying in a pre-match, he said he normally picks me and backs out and says, look, defence is always right. We've got like the best defence in the league, and he's like, look, it's up to you two. All pressure's always on you two, and before the game he said, look, no pressure on anyone, and then he said, except you, Andy. You're the one who's going to bring everyone back, Swiggy, Declan into play. So he said, you're the only one who's got pressure on. So that's why I was like pretending to. Well, you certainly didn't break under the pressure at all this evening. We know the other semi-final is tomorrow, Aberystwyth against Newtown. Have you got any thoughts on who you'd like? Just anyone. I don't care. Whoever wins, and we play them in the final.